Memberi makanan, memberi makan, memberi makan ini mempunyai keistimewaan yang luar biasa. Nanti kita akan mendengar kenapa memberi makan, terutama kepada orang yang lapar, itu diberi oleh Allah keistimewaan yang luar biasa. Karena yang memberi makan itu Allah. Allah yang memberi rizki kepada makhluknya. Allah yang memberi rizki kepada makhluknya. Tapi kali ini ada seorang makhluk yang memberi makan kepada sesama makhluk Allah. Makanya diberi keistimewaan yang luar biasa oleh Allah. Sebab meniru apa yang dilakukan oleh Allah. Allah itu memberi rizki. Ya, kok ada orang memberi makan, berarti meniru apa yang dilakukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akan memuji orang tersebut. Memberi makan kepada orang lain, apalagi yang kelaparan, adalah langkah yang sangat amat terpuji. Di antaranya Hadis ini yang diawetkan oleh sahabat Jabir radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah menerangkan min mujibatil maghfirah di antara perbuatan yang menyebabkan dosa diampuni oleh Allah. Jadi ada perbuatan-perbuatan yang menjadikan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah di antaranya sekarang kita melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan apalagi di duluan kedua Rasulullah mengatakan bahwa wa ini salah satu perbuatan yang menjadikan dosa kita diampuni oleh Allah ya melaksanakan ibadah puasa bulan Ramadan di puluhan yang kedua. Di sini Rasulullah mengatakan di antara perbuatan yang menghapus dosa adalah it'amul muslim, memberi makan kepada orang Islam, sesama umat Nabi Muhammad SAW. Apalagi yang az-zaghban, az yang dalam keadaan lapar, kita bisa bayangkan bagaimana rasanya lapar. Kalau puasa, memang laparnya beda karena sudah diniati. Maksudnya, lapar di luar bulan puasa dan lapar karena memang tidak ada makanan. Kalau kita puasa, lapar tapi sudah ada bayangan bahwa nanti kalau buka puasa sudah ada yang menyiapkan makanan kita ya ini lapar yang tidak ada yang diharapkan iya berapa banyak orang emosi gara-gara lapar berapa banyak pemberontakan-pemberontakan di beberapa negara gara-gara kelaparan lah Orang yang memberi makan kepada orang yang lapar itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara masalah dosa para hadirin ulama-ulama tasawuf menggambarkan bahwa dosa itu merupakan beban. Beban jiwa. Makanya orang kalau banyak melakukan perbuatan yang menjadikan dosanya diampuni oleh Allah itu ibadahnya akan ringan sebab beban dosanya terangkat dosanya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala satu contoh kita semuanya kan sedang perjalanan hidup itu lagi perjalanan mudah-mudahan perjalanan kita semua menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala iya hidup ini lagi melakukan perjalanan. Ada orang yang melakukan perjalanan dengan cepat, ada yang lambat, ada yang sampai, ada yang tidak sampai. Satu contoh secara akliyah saja, ada tiga orang berjalan dari barat menuju timur. Yang satu tidak mikul apa-apa, yang satu mikul 25 kilo, yang satu mikul 50 kilo. Tiga orang ini kira-kira yang berjalannya cepat yang apa? Yang tidak mikul apa-apa, tidak -apa. ada beban apa-apa. Begitulah gambaran sebuah dosa. Dalam rangka kita melakukan perjalanan menuju ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau satu ketika kok kita males ibadah, kita ingat masalah ini, berarti beban dosa kita banyak. Iya, kok ibadahnya males, kok ngajinya males, kok menghapalnya males. Ya, ini berarti ada beban dosa. Terus, langkah apa yang harus dilakukan? ketika kita merasakan berat untuk ibadah, berat untuk ngaji, langkah yang pertama yang harus dilakukan adalah bertaubat. Langkah pertama yang dilakukan adalah apa? Bertaubat. Bertaubat itu macam-macam. Iya, termasuk melakukan sholat, sunnah, itu adalah taubat apalagi sholat duha ya pagi-pagi kita sholat duha bapak-bapak ibu-ibu yang mau kerja ke pasar atau ke kantor atau kemana saja awali hidup kita pagi dengan sholat duha nanti kehidupan kita akan disetting oleh Allah kehidupan kita akan diprogram oleh Allah subhanahu wa ta'ala maaf kalau kita merasa berat dalam melakukan perbuatan-perbuatan yang diridhoi oleh Allah, perbanyak perbuatan penghapus dosa. Mukaffiratudunub, termasuk salat, termasuk istighfar, termasuk ucapan la ilaha illallah. La ilaha illallah bukan sekedar afdholu zikri, zikir yang paling afdol, tapi dalam riwayat lain Rasulullah mengatakan la ilaha illallah hadmud dzunub penghancur do, dosa apalagi ucapan la ilaha nya dipanjangkan la ilaha illallah dipanjangkan laknya itu dosa-dosa berbagai dosa akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun tidak dipanjangkan mungkin kita baca la ilaha illallah beberapa kali la ilaha illallah la ilaha illallah tapi bacanya jangan keburu-buru dibaca dengan khusyuk begitu juga istighfar orang kebanyakan ngertinya ucapan penghapus dosa hanya istighfar tidak tidak istighfar saja istighfar memang intinya iya ada hadis sohih, ya kalimat yang diucapkan oleh Nabi, siapa? Nabi ucapan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minab Nabi Yunus alaihis salam. Itu kalau kita ucapkan, itu dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Banyak banyak sekali. Jadi Penghapus dosa itu ada yang berupa perbuatan, ada yang berupa ucapan. Di antara perbuatan adalah it'amut to'am, memberi makan kepada orang yang lapar, na'am.